Гертиден де, Аллагьу Таала тавба этегенлени сюе ва тазаланагъан адамланы бек сюе деп Аллагь эсгерген. Аллагьу, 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 Аллагь. Къардашлар, Аллагь буюрса, бугюн гъусулну гьакъындан сёйленежек. Гъусул дегенде биз англама тарыкъбыз, шу киринмек деген зат. Башгъа ёкъ, адам тазалыкъ учун киринемсе де, ядамса борч киринивмсе де, шогъар барына да айтылына арапча гъусул деп айтып. Къуранда, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислеринде бизге таза болугъуз деп, тазалыкъны гьакъындан эсгерип гёрсетген, къардашларым. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Инналлагьа югьиббут таввабина ва югьиббул мутатагьгьирин». Садакъаллагьул азим. Гертиден де, Аллагьу Таала тавба этегенлени сюе ва тазаланагъан адамланы бек сюе деп Аллагь эсгерген. Ай, тавба этегенлер де ва уьстюне къарап, уьстюн таза сакълайгъанлар да, къаркъарасын жувуп, таза сакълайгъанланы да Аллагь сюемен деп Къуранда эсгерген. Муна агьамият берсек, къардашларым, тавбада булай таза болмакъ да бирче геле. Неге тюгюл, тавба бизин юреклерибизни тазалай, а сув буса бизин къаркъарабызны, къардашларым, тазалай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам да оьзюню гьадислеринде тазалыкъны гьакъында эсгерген. «Гьакъкъун ала кулли муслимин ан ягътасила фи кулли сабъати айямин явман ягъсилу фигьи раъсагьу ва жасадагьу». Бу гьадисни гелтире имам Бухари ва Муслим. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Гьар бусурман адамны гьакъындадыр, – дей, – киринмеге бир гюн сама жуманы ичинде», – дей. Шонда башын да, къаркъарасын да жувмагъа гьакъы деп эсгерген. Гьакъ дегенде, къардашларым, мунда борч деген маънада гелмей, мунда айта алимлер: «Ла яликъу бил муслим таркугьу». Бусурман адамгъа киринмей къоймакъ къыйышмай деген. Ай, яхшы тюгюл деген. Алимлер бир-бирлери бу гьадисге маъна берип айта, шу гьакъ дегенде жумада бир керен киринмеге, шу жума гюнню айтгъан деп, шу гьадисни маънасы, мурады жума гюн деп эсгерген алимлер де бар. О саялы, къардашларым, бизин гьакъыбыз болгъан сонг, бизге таза сакъламагъа тарыкъ оьзюбюзню, суннат ягъындан да ва борч ягъындан да таза сакълама тарыкъ. Кёп-кёп адамлар бар, къардашларым, бизин къардашларыбызны арасында да, бизин къурдашларыбызны арасында да борч киринив не зат экенин билип къоймакъ да бардыр, тек ичиндеги элементарный затларын билмей къала. Не ерге жувма тарыкъ, не ерге сув етишме тарыкъ. Шоланы барын да шунда биз эсгермек булан бизге барыбызгъа да эс тапдырыв болажакъ, биз дальше шону айтагъан кюйде. Уьягьлюлерибизге де, бизин авлетлерибизге де, хоншулагъа да, къардашлагъа да, къурдашлагъа да. Шунда гелмей къалгъанлар да, шолар да билеген кюйде эшитдирсек, иншааллагь, яхшы болажакъ. Сонг да биз англама тарыкъбыз, бу киринмек, таза болмакъ дегенде не гьикматы бар, не мудрости бар экенин англама тарыкъбыз. Биринчиси, бизге зувап геле. Биринчи очередь бизге шу киринмек булан зувап геле. Нечик геле деп сорасагъыз, къардашларым, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси бар: «Ат-тугьуру шатрул иман». Таза болмакъ иманны яртысы деген. Имам Муслим гелтирген гьадис. Таза болмакъ иманны яртысы деген. Ону булан биз англайбыз, биз ният тутуп, таза болажакъман деп айтып, оьзюмню таза сакълажакъман деп айтып, шо ниятдан биз шу гьадисге гёре амал этсек, бизге Аллагьу Таала зувап яза. Неге тюгюл, гьадисде айта: «Иннамал аъмалу бинният», гертиден де амаллар ниятлагъа гёре дей. Мунда таза сакъламакъ тарыкъ дегенде, къардашларым, бу гире бизин орамларыбыз болсун, бизин оьзюбюзню уьюбюз болсун, бизин оьзюбюзню къаркъарабыз болсун, бары да зат гире, къардашлар. Адам оьзюню уьстюн, опурагъын таза сакълай, тек машин булан гетип барагъанда ал бутылкаланы ташлай буса къыргъа, о да тазалыкъ тюгюл. О тазалыкъ къырда да болма тарыкъ, ожакъда да болма тарыкъ, бизин уьстюбюзде де болма тарыкъ, озокъда, бизин юрекде де болма тарыкъ бу тазалыкъ. Сонг да киринмек булан, таза болмакъ булан, къардашларым, биз тазалыкъны алабыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны дагъы да бир гьадиси бар, имам Бухари, Муслимден гелтирген. Бир адамлар бар дей, оьзюню заманында, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында адамлар болгъан, ишлей-ишлей туруп, къаркъарасы баягъы терлей, зей эте, оьзлени орнундан бирев де ёкъ ишлемеге, ийис геле болгъан уьстюнден. Бираз яман тер ийис геле болгъан, адамлар ушатмайгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам олагъа айтгъан: «Лав аннакум татагьгьартум ли явмикум гьаза». Бир сиз шу киринсегиз, шу гюнюгюзге киринсегиз деп эсгерген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Таза болсагъыз деп. Ай, жума гюнню айтып къоймакъ бар. Жума гюн маънасы гелип къалмакъ бар шу гьадисге. Киринсегиз яхшы эди сизге, бираз шу адамлар ушатмайгъан ийис бола. Согъанны ийиси ярамайгъандай межитге гелмеге, бизин тер ийисибиз де бизге зараллы гелтире буса адамлагъа, шондан да таза болмагъа тарыкъ, къардашлар. Сонг да уьчюнчю пайдасы киринмекни, алимлер эсгере, адам кирингенде дей, таза болгъанда къаркъарасына бираз энергия, активность геле деп эсгерген, гюч геле деп. Шу киринмек булан адамны къаркъарасы айыгъа деп, шу да бек пайдалы зат бизге, къардашлар. Сонг да киринегенде гьали биз таза болмакъ дегенде англама тарыкъбыз эки бар экенни. Бар суннат тайпасы да, бар борч тайпасы да. Суннат тайпасын да эсгережекбиз, борч тайпаларын да эсгережекбиз. Башлап, озокъда, борчун айтайыкъ. Борч бола, къардашларым, киринмеге бизге жунуплукъгъа гиргенде, къатынгишини намаз этмеге гюнлери башланып битген сонг, сонг яш тапгъан сонг да, сонг адам оьлген сонг да, шу дёрт де категориягъа гиредир шу борч киринив. Биринчисин эсгерейик гьали, жунуплукъ деген затны. Жунуп деген зат, къардашларым, ону маънасы, булай перевод этсек, аль-буъду дей. То есть йыракъ, арек болмакъ деген зат. Алимлер айта, неге шолай айтгъан дей шогъар, жунуплукъ деп айтып, неге тюгюл адам, инсан жунуплукъгъа гирмек булан, баъуда ан адаи ссала, намаз булан байлавлу затдан арек бола дей. Инсан жунуплукъгъа гиргенде, шо арек деген маънасын айтды чы шонда. Шо намаздан инсан арек бола, шо жунуплукъгъа гирмек булан. О саялгъа бизге буланы, къардашлар, барын да билмеге тарыкъ. Биринчиси жунуплукъ, ону себеплеридир. Нузулул манийи минар ражули авил маръати би айи сабабин минал асбаб. Эргиши болсун яда къатынгиши болсун, башгъалыкъ ёкъ. Не себеп болса да, шо адам битсе, шо адам битген сонг, шогъар жунуплукъда гире шо адам, шогъар киринмеге тарыкъ. Мунда башгъалыкъ ёкъ. Эр-къатын ювукъ болдуму, яда буса бир-биринден ойнап болдуму, яда буса къарап болдуму, яда буса ойлашып болдуму, нечик къайда да болса, яда эр-къатынны арасында болмай, булай болуп къалса да, тюш гёрюп буса да, нечик буса да, къардашларым, шо адам ичинден, авратындан чыкъгъан сонг, адам битген сонг, шо жунуплукъгъа гире, шогъар киринмеге борч бола. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа оьзюне сорагъан, Умму Сулайм сорагъан Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа: «Я Расулаллагь, гертиден де Аллагьу Таала гьакъдан уялмай», — деген. Неге айтгъан буну? Гьали оьзю вопрос сорай тура, бираз адам сорамагъа уялагъан. Бизде де бола, я, бираз сорама уялып къалдым шу вопросну деп, личный гигиенамы связанный, яда буса эр-къатын арасында соравну сорама уялып къала. Бу къатынгиши Умму Сулайм айта тура Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа: «Я Расулаллагь, Аллагьу Таала гьакъдан уялмай, — дей. — Гьали мен сагъа бир сорав берейим, — дей. — Къатынгиши де шо тюш гёрюп къойса, шагьваты гётерилип, тюш гёрюп битип къалса къатынгиши, — дей, — тюшден сонг, шогъар киринмеге тарыкъмы?» — деп сорагъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Наам, иза раатил ма, тарыкъ деген, эгерден шо бавукъ болса шо ери». Эргиши гече тюш гёрюп тургъанда шо бавукъ болгъанда йимик, къатынгишиги де бола. О саялгъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам башгъалыкъ бермеген эргишиге, къатынгишиге де, шу борч болагъан затдыр, къардашларым. Мунда гертиден де уялмагъа бизге тарыкъ тюгюл, гьакъны билмеге бизге борч, къардашларым. Экинчи себеп адамгъа борч болагъан киринмеге — аль-жимаъу, эр-къатын ювукъ болмакъ. Гьали мунда не башгъалыгъы бар деп сорасагъыз, гьали башында да айтды эр-къатын ювукъ болмакъ деген затны, и мунда да эсгере. Биринчи категорияда, гьали шо эсгерилген, онда битмекни гьакъында сёйлей, адам битгенде деп айтып сёйлей эди. Экинчи категория буса, просто эр-къатын ювукъ болуп къалса да, шо эргишини сюннет этилгенче размери гирип къалса къатынгишиге, шо, къардашларым, шо уже борчгъа гире. Битмей къалса да, шо гирген булан, ювукъ болгъан булан, шо уже борчгъа болуп токътай киринмеге. Шо разницасы бар экисинде. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны о гьакъда да гьадиси бар: «Иза жаласа байна шуъабигьал арбаъ, сумма жагьадагьа, факъад важаба алайгьил гъуслу». Эргиши къатынына ювукъ болгъанда, дей, шо борч болду деп токътагъан. Башгъа гьадисинде айта, шо сюннет этилген чагъы къадар гирсе, шо борч эте киринмеге деп эсгерген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Экисине де, къардашларым, янгыз эрине тюгюл, къатынына да, эрине де шу ерде борч бола киринмеге. Сонг да адам, пока шу жунуплукъ гьакъында сёйлейбиз, адамгъа не зат гьарамдыр? Гьали жунуплукъгъа гирди, гьали киринмеген, гьали шо кирингенчеге шогъар не зат этмеге ярамайгъанны гьакъындан эсгережекмен. Биринчиси, борч намаз болсун, сюннет намаз болсун, шо намаз деген зат, шо борч, шо ярамай жунуплукъ къайда да этмеге. Аллагьу Таала Къуранда да эсгере о гьакъда. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Гьей иман салгъанлар, сиз намазгъа къыйырына да гелмегиз намазны, ичген къайда да деги, гьатта сиз англамай туруп ичген бусагъыз, гелмегиз деген намазгъа ювугъуна. Ва эгерден сиз жунуп бусагъыз, жунуплукъгъа гирген бусагъыз, сиз намазны къылмагъыз деген, ва межитге де гирмеге гёрсетилмеген, къардашлар. Ярамай, къатын гиши болсун, эр гиши болсун, гирмеге. Биргинер случай ярай гирмеге межитге, бир эшикден гирип, башгъа якъдан чыгъамсан. Просто оьтюп гетип бара, мисал учун, шо оьтюп гетип бармагъа шариат ихтияр бере. Шо намазны этмеге бизге жунуплукъ къайда да ярамай. Бу биринчиси. Сонг да экинчиси, межит ичинде турмагъа, олтурмагъа, ону да эсгердим бу Къуран аятман бирче. Шо экинчиси межитде турмакъ, межитде олтурмакъ, шо да шариатда яралмай, жунуп къайда да. Оьтюп гетип барамса, просто бир эшикден гирип, алгъын заман гьали бар о межитлер. Бир эшикден гирип, о якъдан чыгъып къаламса, проблема ёкъ. Главное, шону ичинде турмайгъан кюйде. Уьчюнчюсю, гьарам болагъан зат адам жунуплукъдагъы заман таваф этмек. Таваф этмек Каабаны дёрт де ягъында. Мунда башгъалыкъ ёкъ. Борч умранг болсун, борч гьажынг болсун, ядамса уже барып къылып гелген бусанг, башгъалыкъ ёкъ. Тавафда да ярамай. Неге? Неге тюгюл таваф намазны йимик геле. Шонда да намаз йимик борч бар да, шо намазны да сакъламагъа, авратын да бегитмеге, шо бары да условия бар, намазныкинде бар, шонда да бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта о гьакъда: «الطواف بالبيت صلاة إلا أن الله أحل لكم فيه الكلام فمن تكلم فلا يتكلم إلا بخير». Сиз этеген шо таваф, дей, Каабаны дёрт де ягъында, шо намаз, дей, намаз йимик, дей. Биргине шунда исключение бар, дей Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала сизге шо таваф этегенде сёйлемеге ихтияр берген. Намазда бизге ярамай сёйлемеге, таваф этегенде бизге ярай сёйлемеге. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, тек сиз сёйлеймсегиз де, яхшылыкъны сёйлегиз, дей. Гьали таваф этегенде сёйлеме ярай деп айтып, дюньяны, гьар затны сёйлемеге тарыкъ тюгюл, яхшы бола ахыратны гьакъындан эсгерип сёйлемеге. Аллагьу Таала бизге ихтияр берсе де шонда сёйлемеге, яхшылыкъны сёйлегиз деп бизин шогъар чакъыра Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Сонг да Къуран охумагъа ярамай адам жунуплукъ заманында. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам о гьакъда айта: «لا تقرأ الحائض ولا الجنب شيئا من القرآن». Къатын гиши гьайзы бар заман, шо намаз этмеге ярамайгъан гюнлери бар заман, ва жунупдагъы адам бир зат да охумасын Къурандан деген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам охумасын деп запрет салгъан. Амма тек, къардашларым, мунда исключение бар. Гьали Къуран охума ярамай деди, мунда исключение бар. Просто гьали Къуранны ачып, мисал учун, просто былай ачып, Къурангъа оьзю тиймесе де, башгъа адамгъа айтып, оьзюне ярамай зат этмеге, тиймеге. Башгъа адамгъа айтып, ачып, просто къарап, гёзлери булан охумагъа, оюмдан охуп къоймагъа ярай, проблема ёкъ. Оьзю де тиймей, башгъа адамгъа айта, просто къарап сагъынгъан, мисал учун, къатын гиши, например, жумалар булан Къуран охумаса да сагъын къала, о саялгъа биревге айтып, тилеп, ачдырып, просто гёзлери булан охуп къоймагъа ярай. Айтмагъа сёзюню тили булан айтып сёйлемеге ярамай шону. Сонг дагъы да исключение бар, къардашларым. Къуранны охума ярай зикру къайдада. Гьали, например, Къуран аят бар: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Барыбыз да билеген «وقنا عذاب النار». Биз бары да билеген шу дуа. Шу дуаны охума ярай, не учун? Неге тюгюл, янгыз Къуран тюгюл бу, и дуа да дюр одновременно. Шу одновременно дуагъа къолланагъан затны жунупда буса да адам, яда къатын гиши намаз этме ярамайгъан гюнлер буса да, шу къаст булан, зикру, дуа къаст булан охумагъа ярай. Тили булан да айтып ярай охумагъа. Яда буса, например, машинге минегенде, ну, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, алгъын заман машин болмаса да, тюелеге минегенде айта болгъан: «بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين». Шуну бизге де, къардашларым, бизин заман машинге минегенде суннат айтмагъа. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам машини болмагъан буса да, но транспорт деген маъна чы, о саялгъа шу къыяс этип, сравнение этип, бизге шариат айта, сюннет машинге минегенде де шу сёзню айтмагъа дей. Гьали бу да дуа, тек Къуранда бар дуа. Шуну яраймы охумагъа бизге жунуплукъ къайдада, къатын гиши яда намаз этмейген заманларына ярай. Шондан да проблема ёкъ. Яда буса Аятул Курси, юхлама ятагъанда адам шо дуа маънада, Къуран аят къастындан охума ярамай. Шо Аятул Курсини охуйгъанда, юхлама ятагъанда, шо шайтан жинден сакъланаман деп айтып охуса, шо дуагъа айланып, шону да ярай. Къулгьуну да ярай деп яратгъан алимлер бар. Главный бизин целибиз шонда Къуран охуйман деп маъна болма ярамай. Просто шо дуа шайтан-жинден, яда буса, мисал учун, «Раббана атина фид дунья» болсун. Кёп дуалар бар Къуранда, оьзюгюз де билеген, охулуп турагъан бизде. Шоланы охумагъа ярай къатынгишиге де, эргишиге де жунуп заманында. Сонг да шо Къурангъа тиймек, шо Къуранны ташымакъ деген зат да шу жунуплукъдан яда къатынгиши гьайыз заманында шу ярамай деп, шу да эсгериле дагъы. Шу Къуран охумакъ да, Къурангъа тийип ташымакъ да. Мунда дагъы да бир исключение бар. Гьали, например, адам гёче буса бир якъгъа барып, мисал учун, Торкъалиден Магьачкъалагъа гёче. О якъда бар затны алып, опуракъларын ала, китапларын, барысын алып, и Къуран да бар. Къуранны, мисал учун, портфелге, сумкагъа салып ташыма тарыкъ. Шо Къуранны янгыз ташыйман деп нияты ёкъ буса шону, шо о якъда къалмагъырын алып бараман деп нияты булан бирче шо Къуранны да алып бара буса, шогъар ярай, проблема ёкъ. Намаз ёкъ адамгъа да, жунуплукъдагъы адамгъа да проблема ёкъ. Янгыз шону ташыйман деп ният эте буса, шо заман ярамай деп эсгере шунда. Шу маънасы шуну, бир сумкагъа бир беш-алты китап бар, мисал учун. Къуран да бар, башгъа китаплар. Яда буса опуракъларынг да бар, Къуран да бар. Шу янгыз Къуранны ташыйман деп ташымайсан. Шу мени сумкам, шу багажыма алып бараман деп алып бара бусанг, намаз ёкъ буса да шуну ташыма ярай деп алимлер эсгере де. Шу исключение де. Шу жунупну гьакъындан гечдик. Гьали айтгъан эди чи, борч киринивлер дёрт бар деп. Гьали жунуплукъ гьакъындан биз айтдыкъ. Экинчи гелейик гьайызгъа, къатынгишини намаз этме ярамайгъан гюнлери. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа о гьакъда баян этип берген бизге. «إذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة». Гьайызлар гелгенде намазны къой деген. Эгерден гьайызларынг битгенде киринип, къайтып намазынга башла деп буюруп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гьайызны ярамайгъан затлары шонда да, шо жунупнуки де экиси де бирче бир йимик геле. Шо Къуран охума ярамай шугъар да, эргишиге де, шо къатынгишиге де ярамай. Шо да ярамай, шо да бир йимик геле экисинки де. Сонг да дагъы да бир сорав бола адамланы, нечик гьакъылбалыкъ, нече йылдан гьакъылбалыкъ бола деп сорай адамлар. Биз уьйренгенбиз гьакъылбалыкъ дегенде адамгъа шо 15 йыл битгенде, ну, бизин бусурман календаргъа гёре 14 йыл 7 ай болуп къала дагъы, 15 йыл о лунный календарь булан саналгъан. Шо 14 йыл 7 ай бизин григорианский булан санаса, точнее, шо орус календарь булан. Гьали биревлер эсине геле, 14 йыл 7 ай битди, она шо заман борч деп эсине геле. Тек ону бизге агьамият бермеге тарыкъ, къардашларым, биревлени яшлары, биревлени уланлары, къызлары тез башланып къала. Например, улан яш тюш гёре буса уже шагьваты гётерип, тюш гёрюп, шайтан алдатып, эртенге балыкъ бола буса, яда къатынгишини къанлары башланса, къыз яшны, шо замандан башланып къала ону гьакъылбалыкълыгъы. Мисал учун, 12 йылдан болдуму? Значит, 12 йылдан. Биревлер эсине геле, нет, гьали 14 йыл 7 ай битмеген, гьали борч тюгюл деп айтып. Борч бола, къардашлар. Шу ерни англамагъа тарыкъ. Шо къыз яш яда улан яш, шо уже къыз яшны къаны башланса, яда буса эргишилени эртен тургъанда уже балыкъ бола буса, шайтан алдатып тюш гёрсете буса, поллюция бар деп айтамы, нечик айта. Шо уже борч бола намаз да этмеге, ораза да тутмагъа, бар тюрлю борчланы этмеге. Эгерден шо болмай, къарай, ёкъ, болмай, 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 шо заман уже 14 йыл 7 ай болгъанча токътажакъ. 14 йыл 7 айдан сонг уже башлажакъ. Эгерден гьали болмагъан буса шо аламатлар, шо тюш гёрмеген буса яда къанлар болмагъан буса, шо заман 14 йыл 7 ай болгъанча токътажакъ эргиши де, къатынгиши де. Ондан сонг уже бар зат борч бола. Сонг да бу гьайызны срогу, къатынгишилени шу срогу минимальный бир гюн болма тарыкъ. Бир гюн болма тарыкъ. Бир аз заман къан гелип, мисал учун, бир 5, ну, 5 минут, 10 минут ичинде болуп, сонг токъталып къалса, о гьайыз башланмагъан. Шо бир гюн минимальный болуп турма тарыкъ. Ну, болуп дегенде, о тёгюлюп турма тарыкъ тюгюл, нечик де оьзлери къатынгиши биле ону, шо бир гюн юрюлмеге тарыкъ минимальный шо гьайызны срогу. Максимальный бола 15 гюн. Тек алимлер айта, лап шу здоровьеге яхшы тайпасы къатынгишилеге 6-7 гюн, шу средний здоровьеде дюр, и средний юрюлеген къайдасы 6-7 гюн къатынгишилени шу гюнлери деп эсгерген. Минимальный бир гюн, максимальный 15 гюн. Шуну да англама тарыкъ, билеген кюйде дазуларын. Сонг да биз уьчюнчюсю зат, къардашларым, къатынгиши шо яш тапгъанда болагъан нифаслар. Послеродовое выделение бар деп айта. Шолар да къатынгишиге борч эте киринмеге. Яш тапгъан сонг юрюлеген шо гюнлери, намаз этме ярамайгъан гюнлери максимально болуп бола 60 гюн, максимально. Но средний срогун айта алимлер, 40 гюн дей, а так 1 секунддан да битип къалса, шо 1 секунддан да тайып къалса, например, тазаланып къалса къатын гиши, шо да битди, всё, болду. 1 гюн, 2 гюн, 3 гюн болуп къалмагъа бола, 10 гюн болуп къалмагъа бола, 20 гюн болуп къалмагъа да бола, но средний тайпасы къатын гишилер шо тазаланагъан, яш тапгъан сонг 40 гюн дей. Но 40 гюнден де оьтюп гетип барамса, максимум 60 гюн. 60 гюнден сонг уже огъар намаз этмеге тарыкъ. Намаз этме тарыкъ. Ону да бир къысгъача зат этип къояйым, гьали шу мен неге срокланы эсгергеним. Бай къысгъача айтып къояйым, билеген кюйде. Гьали шу къатын гишини 15 гюн къанлары деп айтды чы. Шу 15 гюнден артыкъ болма ярамай деп. Эгер де шу 15 гюнден де оьтюп гетип барамса, къатын гишиге уже борч намаз этмеге 15-нчи гюнден сонг. Огъар только намаз нечик этме тарыкъ? Гьали къаны да бар чы ону. Шо намазны вакътиси гелгенде, намаз вакътиси гелгенде барып, тазалап, шо еринде салып, бир чипрекде, бир бегитеген затда салып, бизин заманда ондан проблема ёкъ къатын гишилеге. Шону шо еринде къан агъызылмайгъан кюйде бегитип, барып, резко намаз къылажакъ. Бир затгъа токътамай, барып намаз жувунуп, намаз къылажакъ. А онда даже къан агъызылып къалса да, о Аллагьу Таала гече ону. Шо ерин англатма сюе эдим. Шо 15 гюнден оьтюп гетип къалса да къатын гишини гюнлери, шо просто барып тазалап, бегитип, шо еринде къан бек зайытмайгъан кюйде барып намаз жувунуп, тез намаз къылажакъ. Шолай гьар намазгъа янгыдан-янгыдан намазын янгыртажакъ. То же самое шу яш тапгъан къатын гиши де. 60 гюн гетип бара, къарай, гьали де токътамай, выделение бар. 70 гетип бара, ну, 60 гюн гетди уже, 61, 62 башлай тура. Огъар срочно намаз къылма тарыкъ. Киринип, зат этип, намаз къылмагъа тарыкъ. Бу гьайызныки де шолай, киринмеге тарыкъ. Шунда да киринип, борч киринивюн этип, барып, шо ерин де бегитип, тазалап, тез намаз къылма тарыкъ. Гьар намаз заманына оьзюне янгыдан намаз жувунажакъ. Шу самый важный моменти. Гьар намазгъа барып намаз жувунуп, тазалап шо ерин, намаз жувунуп, намаз къылма тарыкъ къатын гиши. Шуланы етишдирсе яхшыдыр, иншааллагь, уьйде, ожакъда, уьй агьлюлеге. Билмей къалып къалагъан моментлер бола да. Сонг да дёртюнчюсю, бизге киринмеге борч болагъан адам оьлмек. Адам оьлген сонг, шо адамны жувмагъа бизге борч. Бизге борч, борч дегенде адамлар эсине геле, янгыз юртда жувагъанлар бар, оьлгенлени жувагъанлар бар. Атажи, яда буса Магьаммат деп айтып, шолар жувса, шоланы борчу деп эсине гелегенлер бар. Сразу звонить этип, шоланы барыбыз да чакъырабыз, шоланы, Аллагь рази болсун олардан. Тек янгыз оланы борчу тюгюл. Борч бола мунда кифая къайсы да. Кифая нечикдир? Шу торкъали жамаат, янгыз ата-анасы да тюгюл, ожагъындагъылар да тюгюл, савлай торкъали гюнагьгъа гире, шо адам жувулмаса. О саялгъа шу бек агьамиятлы зат. Адам, эгерден даже оьлеген, жувагъан адамлар болмай къалса да, бизге, бусурманлагъа борч жувмагъа. Жувмакъ дегенде, онда башгъа ният этмеге къойса да проблема ёкъ. Ният этмей къойса да, главный шо, биз борч киринивде нечик киринебиз? Башыбыздан башлап, шо къулакъларыбызны ичине ерли, гиндигибизни арасы болсун, семизлеринки араларын сув гийирип, бары да ерине сув чыгъарма тарыкъ. Шо сувну оьтгерсе савлай къаркъарасына, шо биз оьлген адамны жувдукъ. Онда башгъа, нечик айта, бир арив къайдада жувуп, зат этип деген зат ёкъ. Любой савлай къаркъарасына сув тийсе, шо таманлыкъ эте. О саялгъа биз шу борчну да англама тарыкъбыз. Бизге, савлай торкъалиге борч бола биревге сама шу адамны жувуп къутулмагъа. Эгерден бирев де этмей къойса, сав юрт гюнагьгъа тюше. Шолай адам оьлген сонг, бизге, къардашлар, барыбызгъа да шону жувмагъа борч болуп токътай, биревге сама юртдан жувмагъа. Эргишилер эргишилени, къатынгиши къатынгишилени. Борч, оьлгенде адам борч дегенде кириндирмеге, шуну булан битди борч сагъар. Гьали борч дёрт киринив болуп чу: жунуплукъ адамны, къатынгишини гьайызлары яда яш тапгъан сонг заманлары, яда буса оьлген сонг адам, шу дёрт де затда сонг киринме тарыкъ, борч киринивлери. Гьали суннат киринивлеге гелейик, къардашлар. Биринчиси жума гюнге киринмек. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар: «إذا أراد أحدكم أن يأتي الجمعة فليغتسل». Къайсыгъыз сюйсегиз дей, то есть къайсыгъыз жумагъа бара турагъанда дей, сиз киринигиз деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да биревлер бола сорайгъан, жума гюнню кириниви къачан башлана деп зат эте. Ну, основной алимлер айтагъан заманы эртенг намаздан сонг. Гьали эртенг намаздан сонг, намаз чакъыргъан сонг, шо заманда киринип къалсанг да, шо сен жума гюнню киринген заманына саналына. Тек лап яхшысы дей, жума гюнге ювукъ киринмеге. Жума гюн къачан барамсан межитге, шо киринмеге. Неге тюгюл бизин киринмекни маънасы адамны таза болуп къаркъарасы, шо ийислерден сакъламакъ оьзюн. О саялы бола-бола туруп, жумагъа ювукъда киринсе яхшы. Ну, тез барагъан адам жумагъа, в любом случае, тез киринип, тез гетежек дагъы. Шу жума гюн сюннет киринивлер. Сонг да байрам намазлар, ораза байрам болсун, Къурбан байрам болсун, шунда да киринмеге яхшы гёрсете, суннат гёрсете Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислерине гёре. Бизде чи бу юрюлме де юрюлмей, но муну да юрютсе, бизге яхшы болажакъ суннатны. Гьали шу, нечик айта къумукъча? Затмение солнца, луны. Нечик бола? Шо затмение солнца, луны болса, шонда да намаз бар къылагъан. Суннат намаз бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам кёп узакъ къылагъан намазы бар. Биринчи ракаатда Бакъаралар охуп, кёп заман къалып къала намазгъа. Шогъар баргъанчагъа да, шо намазгъа баргъанчагъа да барып, уьйде киринип гелсе яхшы межитге. Бизде особо юрюлмей къала, юрютсе тек яхшы шуну да, шо намазын да ва шо киринмекни де. Сонг янгургъа чыгъагъан оьзюню намазы бар. Халкъ ораза тутуп, уьч гюн, дёрт гюн ораза тутуп, дёртюнчю гюн авлакъгъа чыгъып, бары да Аллагьу Таала янгур бер деп тилейген намазы бар. Шо намазгъа да киринип чыкъса суннат. Сонг да, гьали айтгъан эди чи, оьлген адамны борч деп кириндирмеге. Оьлген адамны борч дегенде кириндирмеге. А шо кириндирген адам бар чы оьзю, вот, кто его омыл, огъар суннат бола киринмеге. Вот, ата-эжи, например, жува основной оьлгенлени, шогъар да киринсе суннат бола да. Ну, вообще любой оьлгенлени жувагъан адамгъа. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам о гьакъда гьадиси бар: «من غسل ميتا فليغتسل». Къайсы адам оьлген адамны жувса, оьзю киринсин дей. Кимни кириндирсе оьлген адамны, оьзю де киринсин деп суннат гёрсете. Гьали мунда къарасагъыз, къардашлар, бу гьадисде киринсин деп бир буйруп айта, бир борч йимик айта. Как будто биз оьлген адам жувсакъ, бизге де борч йимик киринмеге. Тек Пайхаммар алейгьиссалату вассалам башгъа гьадиси бар, шу борч деген маънадан тайдырагъан шу гьадисни. Онда айта: «ليس عليكم في غسل ميتكم غسل إذا غسلتموه». Сизге борч тюгюл дей, оьлген адамны жувгъанда оьзюгюзге де киринмеге дей. Къарагъыз, эки гьадис бар. Бирисинде айта, барып киринигиз дей. Бирисинде айта, сизге борч тюгюл дей киринмеге. Ону затгъа гелтире, бизин орталыкъгъа гелтире, недир? Суннат. Олай гьадислер кёп бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьижама саялгъа акъча алмагъыз деп айтгъан, башгъа гьадисде буса гьижамагъа акъча берген. Ону зат айта, алимлер айта, карагьат дей гьижамагъа акъча алмагъа. Оьзю адам бисмилла этип беремсе, от себя беремсе, проблема ёкъ. А так шу тиленип, зат этип айланмагъа карагьат деп гёрсете. Олай гьадислер кёп бар. Бу бизге агьамиятлы зат бек, къардашлар. Бир гьадис булан бизге ограничиваться этмеге ярамай. Бир ерде гьарам деп айтамса, башгъа гьадис бар, ярай деп айтагъан, алимлер ону ортагъа гелтирип бизге суннат этип гёрсетген. Сонг да гьажгъа барагъанлар, умрагъа барагъанлар, олар биле, умрада шо игьрам гийгенчеге киринмеге суннат. Сонг Маккагъа гиргенче яхшы дей. Но бизин заман автобусдан, затдан чыгъып барып киринип айланмажакъ. Нечик де гостиницагъа барып киринип къалса да, шо да яхшы. Шо Маккагъа гиргенчеге киринмек, Мадинагъа гиргенче киринмек, сонг Арафагъа баргъанчагъа киринмек болсун. Сонг да ташлар атгъанчагъа, эртен адам чыкъгъанчагъа, мисал учун, киринмек яхшы. Сонг да, ну, шу бары да Мадинада эсгердик, шу Мадинада да баргъанча, гиргенчеге киринмеге суннат бола, къардашлар. Борч киринивню къайдасы затдыр. Лап просто эки условиясы бар. Енгил къайдасы. Биринчиси ният этмек, башлайгъанда киринмеге. Экинчи условиясы савлай къаркъарангъа сув тиймек. Адам, семиз адамда складка бар бола, например. Шону араларына сув гийирмек, гиндигине сув тийирмек, къулакъларына сув гийирмек, авратына сув тийирмек. Адам олтургъанда гьажатын этмеге, шо ачылагъан чагъы затны сув тийирмек шогъар да. Шолар бары да борч затлар, къардашларым. Шуну этмеге тарыкъ бизге. А так, лап суннат къайдасы, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге уьйретген, башындан башлап, башын жува, сонг онг ягъын жувуп, сол ягъын жувуп, шолай этмеге яхшы бола. Неге тюгюл, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар заманда да киринегенде, ашайгъанда, бары да шо яхшы ишлени этегенде онг якъдан башлай болгъан. А бары да шо гьажатын этмек болсун, тазаланмакъ болсун, барын да шону сол якъдан эте болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. الحمد لله رب العالمين.